Earth along with me. Ó, hæ krakkar, ég sá ykkur ekki þarna. Ég Gunnar, formaður nemendaráðs. Þetta sko bestu klósettin í skólanum. Komið með mig krakkar, ég ætla að sýna ykkur skólan okkar og kosti hans og galla. Smurf along with me. Simple as can be. Next time you're feeling blue, just let a smile begin. Happy things will come to you. Then smurf yourself a green. Nei, tjók, ég leip ekki svona rætt. Hérna eru nokkur góð ráð fyrir ykkur, kæru busar. Krakkar, aldrei aflita á sér hárið. La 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 la, smurf the whole day long. Númer tvö. Krakkar, hér eru með vatnshana. Hann er til að drekka úr, ekki til að setja vatn á ennið. Krakkar, hér eru með klukku. Þá ekki að nota hana sem frisbee. Súlunar hérna á göngunum. Þetta eru ekki strippsúlur. Það var margir haldið það í gegnum tíðina. Þetta eru burðarsúlur sem halda upp í húsinu. Ok. Krakkar, þetta er eitt frægasti bekkur á Suðurlandi. Perrabekkurinn. Það þýðir samt ekki að það þurfa að gera svona. Simple as can be. Next time you're feeling blue, just let the smile begin. Happy things will come to you. Then smurf yourself a grin. Krakkar, hérna býr apinn Clemens. Hann er búinn að vera skóladýrið mörg ár og sagan segir að örlugur skólastjóri hafi keypt hann á ferð sinni Afríku ára 1970. Hann á það til að vera svolítið úrillur og það er stranglega bannað að gefa honum að borða það. Við skulum sjá hvort þið... Clemens? Það er að segja ykkur leyndamál. Mér finnst stundum svolítið gaman að glíma við herra Clemens. Hafðuðu hægan, herra Clemens! Hafðuðu hægan! Sko, leyndamálið er að ná honum í headlock og svo svæðum að þeirra. Svo finnst honum voðalega gott að ráta klóra sér. Svona hérna, þegar hann er sofandi, sko. Ef þið læri vel í FSU krakkar, þá gætu orðið rockstjörnur. Svo náttúrulega gætu þið breyst í Pokémon. Það vill nú enginn, eða hvað, ekki ég. Það sést hverjir drekka Egilskristall. Smurf along with me. Nei, hæ krakkar, gaman að sjá okkur. Við erum að stödd í mötuneyti nemenda. Það er hægt að fá sér að borða. Margt góð gæti í bóði. Next time you're feeling blue, just let the smile begin. Happy things will come to you. Then smurf yourself a grin. Next time you're feeling blue, just let the smile begin. Happy things will come to you. Then smurf yourself a grin. Jæja krakkar. Þá er ferðin á enda og ég vona ykkur að þið bara litist vel á skólan og því eftir að skemmt ykkur vel inn í FSU og læra vel. Heyrðu þetta hennar? Ekka. Hvað? Fála, hvað er þetta? Það er gangi hérna. Það er gangi. Það er það að taka upp. Halló.
Ég held að þessu komnir. Að ná í ykkur. Thank you.